Niŋ i ko musoolu la bala jaata kendiyaa, i si a fo Jeba Dora. Jeba Dora, wo le mu musoolu la jaaralaa ti. Wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a be musoolu la dookuwo la karoo la. Wo le ye a tinna a kuumaayaata baake ntolu musoolu n kana jamfa a la. Jeba Dora, niŋ i taata fo i siyoo ye sanji 25 soto ite musoo, i ɲanta kata la Jeba Dora la, i ye i la bisitoolu ke, i ye baloo juubee puru jankari jawoolu, wolu kana i mune, miŋ keta kanseri ɲolu aniŋ saasaa jawu koteŋolu. Wo ye koolaa, i si i la aderesoolu bee taa, i ye a maabo i kunna, i la telefoni nomba. Niŋ i taata fo i siyoo ye sanji 15 soto ka taa sanji 69, sanji 3 wo sanji 3, sanji 2 wo sanji 2, i ka leetaroo kii i ye naŋ ne puru ite i la cekin kayi, i si bula i la bala jaata kendiyaa la kuwo nooma. Fo Ala la deemaaroo kono la, niŋ jankari wo jankari dunta i baloo kono, a si loŋ juuna.